Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу керланашка. Тахана стигалкъекъа беттан 6-гӀа де ду. Оьрсийчоьнан коронавирусна дуьхьало ечу оперативан штабан тӀаьххьарчу хаамца, дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь велла виъ стаг. Ун хьакхаделла 616-нах. Ставрополь-махкахь ши стаг велла, Дагестанехь а, ГӀалгӀайчохь а цхьацца. УьнагӀ юьхьанца дуьйна беллачийн терахь кхаьчна 110-не. Дийнахь-буса уггаре а дукха дархой билгалбевлла Дагестанехь, тӀекхиъна терахьаш иштта ду: Дагестан плюс 191, ГӀебарта-Балкхаройчоь плюс 105, Краснодар-мохк плюс 97, Къилбаседа ХӀирийчохь 93, ГӀалгӀайчохь 52, Ставрополь-мохк плюс 40, Нохчийчоь 30, Кхарачой-Чергазийчоь плюс 4, Адыгей плюс 12. Верриг коронавирус кхеттарг ву Къилбаседа Кавказехь, 9165 стаг. ХӀокху шеран хьалхарчу кхаа беттан Оьрсийчуьра демографин хьал довзийтина РИА Новости агенталло. Хьалхарчу меттехь ю бераш дарца Нохчийчоь. Динчу берех 29 кхочу махкарчу хӀора 1000 вахархочунна. Лакхара ду динчу берийн терахь Тывахь а, 18 хӀора 1000 вахархочунна. ГӀалгӀайчохь хӀора 1000 вахархочух тӀекхиъна 15 бер. Амма ерриг Оьрсийчоь схьаэцча, лахделла демографин и терахь. ХӀокху шеран хьалхарчу кхаа баттахь дина бераш кхочу хӀора 1000 вахархочунна 9. Оцу кхаа баттахь Оьрсийчохь дина 338 эзар бер. Стохкачул 6 процент кӀезиг. Уггаре кӀезиг доьзалш буха мохк а бу Нохчийчоь. Росстато гайтарехь, доьзал бохаран коэффициент ю Нохчийчохь 0,8. Доьзалш массанхьачул кӀезиг вовшахкхетта Мордовехь. ХӀинжа-ГӀаларчу дарбан хӀусаме виллина хилла Нурмагомедов Ӏабдулманап, вевзаш волчу латархочун Нурмагомедов Хьабибан да, Москварчу лоьрашна тӀекхачийна, хаам бо РИА Дагестан агенталло. 10 де дара Нурмагомедов воккханиг пехий лазарца ХӀинжа-ГӀалахь дарбан хӀусаме виллина. Кхо де хьалха кеманца кхачийна иза Москва. Пехий лазар кхетарал совнах, дагца проблема йолуш а ву 57 шо долу Нурмагомедов Ӏабдулманап. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.